Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Ҫуракине кӗркуннех хатӗрленме пуҫламалла теҫҫӗ ҫӗр ӗҫченӗсем. Шупашкар районӗнчи Ҫӗнӗ Тутаркассинчи хуҫалӑхра паян тесен паян хире тухма хатӗр. Ҫӳллӗ юр кӗрчӗсем ирӗлсенех ҫураки ӗҫӗсем пуҫланаҫҫӗ. Чи малтанах ҫӗре им-ҫамлама тухӗҫ. Ӗҫ кал-кал пытӑр тесен техника юсавлӑ пулни пӗлтерӗшлӗ. Тимӗр утсене кунта пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа трактор пайӗсене сӳтсе, тасатса, ҫупа сӗрсе хураҫҫӗ. Хуҫалӑхра 100 ытла техника. Ҫулсерен вӗсен йышӗ ҫӗнелет. Паянхи кун техникӑсене эпир почти хатӗрлесе ҫитернӗ, удобренисем илнӗ, 1000 тонна яхӑн илтӗмӗр. И ытти культурӑсем те акма, тума пурте хатӗр тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Пирӗн тепӗртак вӑхӑт пур ҫуркуннеччен. Анатолий Павлов тимӗрҫӗ лаҫҫинче нумай ҫул вӑй хурать. Хӑйӗн ӗҫне юратни тӳрех сисӗнет. Унӑн аслашшӗ те ку таврари чи чаплӑ тимӗрҫӗ пулнӑ иккен. Суха, сӳре шӑлӗсем вичкӗн, пурте вырӑнта пулмалла. Ҫичӗ барана валли 150, 160 шӑл шаккаса паратпӑр вӗсене. Кунне? Кунне, обедсен. Варасам пуҫтараҫҫӗ обед хыҫҫӑн. Ну, пӗрле пуҫтарса параҫҫӗ ӗнтӗ. А унта мӗн техника юсатпӑр. Унта та ватӑ тусамалла пулать. Ҫӗнӗ Тутаркассисем тыр-пул тухӑҫлӑхӗ пирки халех шухӑшлаҫҫӗ. Паха вӑрлӑха кунтах ҫитӗнтереҫҫӗ, хӑйсем валли те хӑварнӑ, ыттисене сутма та ҫитет. Семенасем хатӗрлетпӗр, вӑрлӑхсем, удобренисем уже мӗн тунӑ, тиесе килмелле. Кӑҫал планпа пирӗн тӗш тырӑсем 2700 гектар ҫинче ҫурхи ака тумалла. Ҫавӑнпа та пирӗн халь вӑрлӑхсем пурте хатӗр. Тепӗр 300 тонна аламалли юлнӑ. Ӑна эпир халь ку уйӑхра ӑшӑ ҫанталӑксем вӑхӑтӗнче аласа пӗтересшӗн. Акмаллисӗр пуҫсӑр пӗр тата хамӑр семеноводческий хуҫалӑх пулнипе хатӗрлетпӗр сутма. Хуҫалӑх тупӑшлӑ ӗҫленӗрен шалу та аван. Ҫавӑнпа Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри районӗсенчен ӗҫлеме килекенсем те пур. Эпир халь хӗллехи вӑхӑтра сортировка тӑватпӑр ӗнтӗ халь. Ҫуркуннене хатӗрленетпӗр. Этот село уҫма каятпӑр. Тата мӗн тӑватпӑр эпир ӗнтӗ? Вот мешоксем тултаратпӑр. Мӗнсем ҫине пик-пиксем тӗспӗ ӗнтӗ вӗсене пик-пиксем ҫине. Кашни кунах ҫавӑн пек выходнойсенче канатпӑр. Ӗҫ нумай кунта? Ой, ӗҫӗсем нумай. Килте ларма вӑхӑт ҫук, вӑн ӗҫлетпӗр. Кашни кунах тухатпӑр ӗҫе. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттерсене куҫарас программӑна хӑвӑртлатмалла. Ҫак тӗллеве Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев патшалӑх канашне янӑ ҫырура палӑртнӑччӗ. Юхӑннӑ ҫуртсенче халӗ 800 ытла ҫын пурӑнать. Чӑваш Енре 34 ҫурт юхӑннисен шутне кӗрет. Унта пурӑнакан ҫынсене 2025-мӗш ҫулччен ҫӗнӗ хӑтлӑ хваттерпе тивӗҫтермелле. Хӑшӗ-пӗри вара кӑҫал е тепӗр ҫул хваттер уҫҫиллӗ пулса кӗрекене ларма пултарӗ. Эпир федераллӑ фонда ҫырупа тухса 25-мӗш ҫулта куҫармалли пӳртсене маларах 21-мӗш, 22-мӗш ҫулсенче куҫарасшӑн. Халӗ ӗнтӗ ун пек тӗслӗхсем уже пур. Пирӗн кӑҫалхи ҫул икӗ ҫурт Ҫӗмӗрле хулинче ҫӗнӗ хваттерсене куҫмалла. Унта ӗнтӗ пирӗн 70 ҫын юрӑхсӑр ҫура пурӑнать ҫак ҫуртсенче. Ҫакна пурнӑҫлама ҫурт-йӗр хуҫалӑхне ҫӗнетме йӗркеленӗ фонд 40 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Ытти районпа хулара та юхӑннӑ ҫуртран куҫарасси хӑвӑртланӗ. Сӑмахран, Шупашкарта 7 ҫуртра, Шупашкар районӗнче 2 ҫуртра, Ҫӗмӗрлере 2 ҫуртра пурӑнакан 350 ҫын 2024-мӗш ҫула кӗтмесӗрех ҫитес ҫулах хӑтлӑ хваттерлӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Кӑҫалхи уйӑх ҫурра пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрпа танлаштарсан икӗ хут ытларах пушар тухнӑ. Синкерлӗ пулӑмпа кӗрешекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх инкексен тӗп сӑлтавӗ ҫынсем вут-ҫулӑмпа асӑрханусӑр пулни. Пушарсенче уйрӑм кил-ҫуртсем те, хуҫалӑхсен пурлӑхӗ те кӗлленнӗ. Ӗнер Ҫӗмӗрлери сӗт-ҫу заводӗнче хӗрлӗ автан ташланӑ. Пушар хуралӗ ҫӗрлеччен кӗрешнӗ вут-ҫулӑмпа. Анчах ҫурта ҫӑлса хӑварайман. Хатӗр продукци управӑшӗ тӗпӗ-йӗрӗпех ҫунса кайнӑ. Иртнӗ талӑкра Чӑваш Республикинче 65 ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ. Пиллӗкӗн ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ, 73-ӗн сывалнӑ. Амак ҫаклатнисен хисепӗ чакса пырать пулсан та лӑпланса ларма юрамасть. Кӑшӑллӑ вирусран сыхланмалли чи шанчӑклӑ мелсенчен пӗри – вакцинаци. Здравствуйте. Вы пришли на прививку. Мы прививаем вакциной «Спутник Ви». У нас это единственная вакцина на сегодняшний день в нашей республике. Прививка двухкомпонентная. Первый компонент мы вам сделаем сегодня, верхнюю треть плеча, а на второй компонент нужно будет подойти через 21 календарных дней. Прививка тунӑ вырӑна 3 талӑк йӗпетмелле мар. Мунча кӗме, эрех-сӑра ӗҫме юрамасть. Йывӑр ӗҫсем пирки те 3 талӑка манмалла. Сыхлӑх эмелӗ кӗлетке температурине хӑпартма пултарать. Вакцинаци тӑвакансен патшалӑх пулӑшӑвӗ паракан порталта кашни кун хӑйне мӗнле туйнине ҫырса пымалла. Васкавлӑ пулӑшура хӑш пациентпа тӗл пулнине, вӑл чирлӗ пулнине хӑй те пӗлмест. Водительсем медиксем пекех пациентсемпе контакт килеҫҫӗ, носилкӑсемпе пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та иммунитет илни пирӗншӗн питӗ кирлӗ. Вирус лекмен водительсене сыхласа хӑварас тесе эпир паян вакцина илме килтӗмӗр. Прививка тума пултаракансен хисепӗ ӳссех пырать. Паянхи куна медицина, вӗренӳ, суту-илӳ тытӑмӗн ӗҫченӗсенчен чылайӑшне сыхлӑх эмелӗпе тивӗҫтернӗ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлеменнисем, 18 ҫултан аслӑраххисем хӑйсен ирӗкӗпе прививка тума пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Инесса Потапова, Александр Отяков. Ҫак кунсенче вӑя кӗнӗ саккунсемпе ҫӗнӗ йӗркесем руль умне ларакансене ытларах пырса тивеҫҫӗ. Вӗсемпе малалла «Гарант» компани паллаштарать. Кӑҫал кӑрлачӑн 10-мӗшӗнчен административлӑ явап тыттармалли ҫинчен калакан кодекса улшӑнусем кӗчӗҫ. Ку тӳлевлӗ ҫулсемпе ҫӳрекенсене пырса тивет. Йӗркене пӑснӑ хыҫҫӑн 5 талӑкран ҫулпа ҫӳренӗшӗн укҫа килмесен штраф тӳлемелле тесе йышӑнаҫҫӗ. Саккун урлӑ сиксе каҫма хӑтланакан йывӑр тиевлӗ транспорт е автобус хуҫисене 5000 тенкӗ, ҫӑмӑл автомобильпе чупакансене 1500 штраф пама пултараҫҫӗ. Пуш уйӑхӗнчен вӑя кӗрекен тепӗр улшӑну та 4 урапаллӑ туспа ҫӳреме юратакансене пырса тивет. Транспорт хатӗрне тӗрӗслессипе шалти ӗҫсен министерстви пӗрлӗхлӗ автоматизациленӗ тытӑм йӗркелет. Вӑл талӑкӗпех ӗҫлӗ. Диагностические карты. Диагностика карттисем электронлӑ пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эксперт электронлӑ майпа алӑ пусать. Ҫак ӗҫ-пуҫ пӗтӗмпех камера ҫине ҫырӑнать. Автомобиль хуҫи ыйтсан электронлӑ карттӑсӑр пуҫне хутлине те пама пултараҫҫӗ. Вӗрентӳре те улшӑнусем пур. Кӑҫалтан пӗрремӗш класа каякансен заявление ҫӗнӗ йӗркепе ҫырмалла. Вӗсене ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Ку шкул ҫумне ҫирӗплетнӗ адреспа пурӑнакансене пырса тивет. Ыттисем вара пӗрремӗш класа каймалли заявление утӑ уйӑхӗн 6-мӗшӗнчен ҫырма пултараҫҫӗ. Тӗп пӗлӳ илекенсен аттестатӗнче те кӑҫалтан улшӑну пур. Музыка, физкультура, ӳнер предмечӗсемпе малашне паллӑ вырӑнне шута илнӗ тесе палӑртма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Юрий Марков. Хӗлле пулӑ тытма кӑмӑллакансене ҫанталӑк сивӗ пулни те чармасть. Пӑр хулӑн пек туйӑнать пулин те, ҫӑлавҫӑсем пӑр айне анса каяс хӑрушлӑх пуррине пӗлтереҫҫӗ. Кӗрхи хӗллехи тапхӑрта шыв-шур ҫинче икӗ ҫын пурнӑҫӗ вӑхӑтсӑр татӑлнӑ. Пӗр пулӑҫа ҫӑлса хӑварма май килнӗ. Ытти ҫулсенчи вӑтам кӑтарту ку. Апла пулин те кашни инкек ҫывӑх ҫыннисемшӗн пысӑк ҫухату. Ҫанталӑк сивӗ пулин те шыв айӗнчи юхӑма пула пӑр айне каяс хӑрушлӑх пур, палӑртаҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Паян пӑр хулӑм та пӑр ҫинче ҫӳреме пулать тесе кӑна ҫӳремелле мар. Мӗншӗн тесессӗн ҫырмана пысӑк юханшывсене, Сӑра та, Атӑла та пӗчӗк юханшывсем юхса кӗреҫҫӗ. Вӗсем юхса кӗнӗ вырӑна ӑшӑтаҫҫӗ. Ӑшӑ ҫӗрте пӑр ҫӳхелет, ҫав ҫӗрте анса каймалли вырӑнсем тупӑнаҫҫӗ. Тата тӗрлӗ ҫӗрте ҫӑл тухакан вырӑнсем пур. Ҫӑл тухнӑ ҫӗрте шыв шӑнмасть. Нарӑс сиввисемпе киленме акӑ паян та чылай пулӑҫ тухнӑ. Василий Егоров та шартлама сивве пӑхмасӑр пулӑ тытас шанӑҫлӑ пулнине палӑртать. Кунта та ласах, кунта та ласах, кӗме чисто халь пулӑ. Халь пока глухомань, положок. А чуть попозже кӗме пуҫлать, матраем, запрелимось. Халь пока пол канат отдыхает. Халь пока хромала, если чуть вот апрельсенче уже хромала. Вӑл хоть холм пулсан та все равно уже рыхлый, унта анса кайма опасно. Халь пока нормально ҫӳреме пулать. Ҫӑлавӑҫсем малашлӑхра инкексен шутне чакарас тӗллевпе шкул ачисене хӑрушсӑрлӑх йӗркине вӗрентеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, пӑр ҫинчен онлайн-уроксем ирттереҫҫӗ. Действительно, они спасут жизнь, поэтому я советую надевать на лед вот такие вот приспособления. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Шоклев. Хытӑ каяша уйрӑмшарӑн пуҫтарса тирпейлени экологишӗн кӑна мар, экономикӑшӑн та усӑллӑ. Республикӑн хӑш-пӗр хулипе районӗнче ку ӗҫе ӑнӑҫлӑ йӗркелесе яма пултарнӑ. Шкулсенче те ҫамрӑк ӑрӑва ҫут ҫанталӑка упрама, тавралӑха тирпейлӗ тума, ҫӳп-ҫапа уйрӑм пухма хӑнӑхтараҫҫӗ. Шупашкарти 65-мӗш пӗлӳ ҫуртӗнче «Таса хула, таса шкул» проект хута янӑ. Пластик, хут, картон таврашне шкулта вӗренекенсем ятарлӑ контейнера уйрӑмшар пӑрахмаллине тахҫанах ӑнланса ҫитнӗ ӗнтӗ. Таса шкул проект пулӑшнипе кӗҫӗн классенче вӗренекенсем те ҫак шухӑша ырласа хытӑ каяш таврашне мӗн пӗчӗкрен уйрӑм пухма, ҫут ҫанталӑк ыйтӑвӗсене тимлӗх уйӑрма хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Уроксенче вара ачасем экологи ыйтӑвӗсене тӗплӗ тишкереҫҫӗ. Хими урокӗнче, тӗслӗхрен, ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ опытсем лартасси йӑлана кӗнӗ. Ачасем хаваспах сӑнаҫҫӗ, тишкереҫҫӗ, хӑйсен проекчӗсене хӳтӗлеҫҫӗ. Хальхинче ак ҫамрӑк тӗпчевҫӗсем кӗленче таврашӗпе ҫыхӑннӑ пулӑмсене микроскоп витӗр сӑнарӗҫ. Вӑл ҫут ҫанталӑка еплерех сиен кӳнине пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Биологи, хими урокӗсенче эпир мусорсене микроскоп айӗнчен пӑхса ларатпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн тоже пӗлмелле ҫак мусор мӗнле перерабатывается, ӑҫта кайран каять вӑл. Пулас ӑрӑва мӗн ачаран ҫут ҫанталӑк пурлӑхне упрама хӑнӑхтарасси тӗп тӗллевсенчен пӗри, палӑртаҫҫӗ 65-мӗш шкулти вӗрентекенсем. Пысӑк ӗҫ пӗчӗк утӑмсенченех пуҫланать. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ольга Алексеева, Николай Скворцов. 2020 ҫулхи чи лайӑх психолога палӑртнӑ. Професси конкурсӗ онлайн мелӗпе иртнӗ. Сумлӑ ята Шупашкарти медицина, социаллӑ тата психологи пулӑшӑвӗн Туслӑх центрӗн ӗҫченӗ Светлана Иванова тивӗҫнӗ. Унпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Да, Данила, тебя она? Любовь. Любовь. Даша, твое название? Сердечный рай. Сердечный рай, красота. Ӳнер сиплет. Ку чӑнлӑх. Калӑпӑр, хӑйӑрпа ӳкернӗ май ачасем хӑйсен туйӑмӗсене сӑнлаҫҫӗ. Арт-терапи ачасене пӗр-пӗринпе хутшӑнма, йывӑр вӑхӑтра пулӑшма вӗрентет. Светлана Иванова 20 ҫула яхӑн психолог пулса ӗҫлет. Ачасене, ашшӗ-амӑшне пурнӑҫри йывӑр лару-тӑрӑва ҫӗнтерме пулӑшать. Вӑл пирӗнпе, ӗҫтешсемпе, ашшӗ-амӑшсемпе, ачасемпе тӑтӑшах тӗрлӗ тренингсем, тӗлпулусем ирттерет. Унӑн тренингӗсем, тӗлпулусем хыҫҫӑн эпир пурте савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑмпа, ҫӗкленӳллӗ хӑпартуллӑ кӑмӑл-туйӑмпа тухатпӑр, пурнӑҫ ҫине урӑх куҫсемпе пӑхатпӑр. Унӑн тренингӗсем хыҫҫӑн пирӗн татах та ӗҫлес килет, пурӑнас килет. Пурнӑҫӑн йывӑрлӑхӗсем пирки эпир самантлӑха манатпӑр. Кашни ҫын хӑйӗн телейне хӑй туптать, тет Светлана Иванова. Ҫын килте те, ӗҫре те телейлӗ пулмалла. Светлана Васильевна хӑйне шӑпах вӗсен шутне кӗртет. Конкурса хатӗрленӗ видеора ӗҫри кӑна мар, ҫемьери самантсене те сӑнланӑ. Главное в моей работе – идти за клиентом, за его потребностями и запросом. Конкурса ҫӗршыври 50 ытла психолог хутшӑннӑ. Вӗсенчен 20-шӗ финала тухнӑ. Пурин те ҫивӗч темӑпа интернет уҫлӑхӗнче ӑсталӑх лаҫҫи ирттермелле пулнӑ. Светлана кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра вӗрентекенсене мӗнле пулӑшмаллине тӗпченӗ. Ку темӑна вӑл малалла та аталантарасшӑн. Пӗлӳ паракансем ачасемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулма хӑнӑхнӑ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе вӗсен ҫӗнӗ мелпе ӗҫлеме тиврӗ. Пӗр-пӗринпе хутшӑнусем чакнипе вӗрентекенсенче сӳрӗклӗх туйӑмӗ ҫуралать. Эппин, Светлана Иванова евӗр ӑстасен ӗҫӗ тата та пӗлтерӗшлӗрех, тата та витӗмлӗрех пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Дмитрий Салманов. Канаш, Комсомольски, Улатӑр, Елчӗк тата Тӑвай районӗсенче ҫывӑх кунсенче йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑрту иртӗ. Пӑрлӑ ҫумӑр ҫунине пула вырсарни кун унта тупӑшӑва ирттереймен. Ытти хулапа районта вара йӗлтӗр йӗрӗ ҫине 35 000 ҫын тӑнӑ. Кӑҫал мероприятие халӑха йышлӑ пухма палӑртман. Калӑпӑр, 65 ҫултан аслӑраххисене хутшӑнтарман. Унта яланхи пекех тин пуҫласа йӗлтӗр сыракансем те, спортсменсем те хутшӑнма пултарчӗҫ. Шупашкарта, калӑпӑр, чи ҫамрӑк йӗлтӗрҫӗ икӗ ҫулта пулнине ҫирӗплетнӗ. Ӑмӑрту кӑҫал 39-мӗш хут иртрӗ. Тупӑшӑва яланхи пекех тӳре-шара, вӑл шутра Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев, предприяти ертӳҫисем уҫрӗҫ. 3, 5, 10 ҫухрӑма тӑсӑлчӗҫ дистанцисем. Кашнинчех мала тухакансене парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Анчах унтан ытла ҫынсем вӑхӑта хаваслӑ юлташсемпе, тӑвансемпе пӗрле ирттернине, уҫӑ сывлӑшпа сывласа канмалли куна хаваслӑ йӗркеленине палӑртрӗҫ. Йӗлтӗр ҫине пӗрмай тӑма, кашни кун тӑма вӑхӑт ҫук, анчах та кашни канмалли кун йӗлтӗр тӑхӑнса ачасене илсе йӗлтӗр йӗрӗ ҫине тӑма тӑрӑшатӑп. Мӗншӗн тесен ку сывлӑха валли те питӗ лайӑх, лайӑх кану, но тепӗр енчен ҫемьепе калаҫса пӗрле вӑхӑт ирттермелли питӗ лайӑх май. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.